Anak gua mati. Babe, udah kagak usah ikut-ikutan. Coba. Yang penting aja jadi penyanyi ngetop, top, top. Lu hidup biar punya prinsip. Jangan kayak di air apa aja kayut yang begini lu ikutin. Babe mah kagak ngerti Nggak apa-apa sih. kalau Ngetop kagak paling bangor doang. Maaf. Maaf kalau nggak di sini ya, saya mau latihan Jangan, jangan, jangan. Ebitri Yuk, nih. yuk, yuk, yuk. Yuk, yuk. Jadi begini, Tarik nafas. Mulut juga vokal itu harus terbuka lebar. Jadi jangan Nama nyamuk yang mengakibatkan penyakit demam berdarah lah adalah nyamuk yang mengakibatkan oh iya, namanya adalah Aedes aegypti Sri Hastuti Nurbuati Latatihi Titroaini. Panjang amat nama nyamuk. Ini nyamuk sering ditaklim nih. Korban atau para pengidap penyakit demam berdarah kemarin sore berlari-larian dari rumah sakit yang satu ke rumah sakit yang lain. Oh, nggak dapet tempat dia. Dokter kebingungan. Dokter Handoyo kebingungan untuk menyuntik pasien demam berdarah karena suntikannya dibawa anaknya. Banyak sekali ini. Usia 3 tahun, 25 tahun. Usia 3 tahun kena penyakit demam berdarah. Usia 10 tahun kena asma. Usia 28 tahun kena ginjal. Babe. Anak ayah. Babe lagi ngapain sih? Babe lagi baca korban di koran. Baca korban karena ada koran. Korban demam berdarah. Lu makanya tuh kulit lu hati-hati tuh kalau udah mulai bintik-bintik, berobat. Emang ada kagak? Nggak ada, lu bulunya bagus juga nih. Kurang dari emak ya. Iya, lu mau kemana ini bening amat lu mana? Lu situ, lu situ. Kalau bapak pakai kain sarung, anak pakai mau kena kayak biar cakepan dikit. Gua mah heran sekarang pusel sama tunggir kemana-mana. Babe tahu tidak? Apaan? Saya mau jadi penyanyi. Jadi penyanyi? Iya. Gua kagak bangga. Daripada lu jadi penyanyi, mendingan jadi penyihir. Babe. Penyanyi-penyanyi sekarang yang dijual cuman belakangnya doang. Asal mau begini aja. Laku dah. Babe, itu mah namanya bukan nyanyi, tapi jual body. Nah, kalau aye sih bener-bener suara. Bagus kan? Lu harusnya hidup di tengah sawah. Suara lu cakep banget kalau buat nakut-nakutin burung. Daripada burung makan padi. Be, ayolah. Boleh. Kalau suara cakep jadi kori dan kariah. Itu baru anak ayah. Bismillahirrahmanirrahim. Ini mah Bang Toib. Be. Iya, ayah kan juga ngaji pinter. Terusnya sekolahnya juga pinter. Tapi boleh dong ayah bernyanyi. Lu nyanyi di kamar mandi aja. Aduh, Babe kan sekarang lagi banyak tuh, Be. Kemarin waktu lu nyanyi, gua lah curut bubar. Tuh. Be. Gua lihat ini mau ngapain ini curut rombongan. Pas gua tegesin lu lagi nyanyi. Oh. Be, dengerin dulu deh, Be. Sekarang kan lagi banyak tuh ajang-ajang lomba apalah, apalah. Oh, yang begitu. ada akademinya. Iya, nah, ayah tuh mau ikut genoan loh. Boleh kagak? Genoan apa ya? Gue juga bingung. Yang begono? Begono maksudnya. Iya, kalau ayah sih boleh aja, boleh. Tapi masih ada yang lebih bagus. Lihat kalau artis, lu punya handphone nanti ada adegan-adegan sur. Nah, dimasukin ke internet, Bagaimana nggak mati perasaan ayah? Pada saat ayah melihat di koran anakku, busananya cuma atasannya doang. Begitu ayah buka lagi koran sebelah, anakku sudah tidak ada pakaiannya. Babe, jangan salah. Eno yang di handphone-handphone eno no. Ih, ayah mah ntar kalau jadi artis, bukan jadi artis begituan. Tapi yang namanya media itu bisa ngangkat, bisa jatuhin. Kalau orang belum ngetop, dibikin top. Udah ngetop, pasti dicari kurangnya. Ya tapi pokoknya mau nyanyi. Mendingan lu jadi guru ngaji aja. Ya Allah. Kalau jadi guru ngaji nggak kena gosip. Tapi Be, ayah udah telanjur. Udah daftar? Daftar sama manggil guru les vokal. Gua les vokal? Gaya amat. Bayarnya murah, Be. Sejamnya cuma 1.000. Les vokal ayah. Pak. Kagak bisa, kagak bisa. Gua ngeliat dari potongan wajahnya aja gua nggak demen. Ih, Babe, ini suaranya bagus bener, bener deh. Oh, apa kabar, Pak? Kabar baik deh. Saya dengar mau les vokal. Manggonor. Orang gila. Ini maaf kalau ditolak ya nggak apa-apa. Saya masih ada 800 lagi ngajar saya. Iya. Itu ngajar murid sampai 800. 800. Lah, Soalnya kan sekarang lagi banyak di televisi itu ada lomba ini, lomba ini. Jadi vokal pakai. Ayo mulai. Be, boleh ya, Be, ya. Kalau Aye menang ya, hadiahnya bisa keluar negeri, Be. Aye pengen bener dah keluar negeri. Keluar negeri mau ongkosnya mahal, keluar pagar yang murah. Ya kan katanya gratis. Bisa latihan kapan? Sekarang. Kita apal ini dulu, maaf. Solmisasi dulu ya. Do, re, mi, fa. Bagus, Be. Iya. Ikutin nih. Do, re, mi, fa. Aneh, lagi. Lagi, gimana? Ini solmisasi. Do, re, mi, fa. Do, re, mi, to. Jadi coba. Do, re, mi, fa. Do, re. Ya maaf, pernapasan itu harus dari perut. Kagak percaya. Udah diemin aja, Babe. Bisa bunyi ya? Katanya guru vokal. Oke. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Oke ya. Ini agak ditarik. Tarik napas, tarik dulu. Tahan, keluarkan secara pelan-pelan. Anak gua mati lu. Coba. Lu mau membunuh anak gua? Itu begitu apa napasnya suruh tarik, terus lu tahan. Ditahan, pedot. Di mana-mana orang mau sekarat juga begitu. Nah, ini latihan vokal Pak. Sorry, Pak. Anak gua mati. Babe, udah kagak usah ikut-ikutan. Coba. Yang penting aja jadi penyanyi ngetop, top, top. Lu hidup biar punya prinsip. Jangan kayak di air apa aja kayut yang begini lu ikutin. Babe mah kagak ngerti Nggak apa-apa kalau ngetop kagak paling bangor doang. Maaf, maaf kalau nggak di sini ya saya mau latihan. Jangan, jangan, jangan. Bitri nih. Yuk, yuk. Jadi begini, mulut juga vokal itu harus terbuka lebar. Jadi jangan a begitu harus a. Wow. Oh. Lagi? Oh. Kurang bulat, tadi masih agak lonjong. Jadi tadi mulut kamu oh, harusnya oh. Oh. Bapak mau coba, Pak? Ayo. Apaan orang mau nyanyi a a. Udah deh, langsung nyanyi aja, Nyok. Oke. Ya. Kita ambil kunci, Pak. Ada kunci, Pak. Pakai dipakai betulin mobil. Do, do, do. Suara. Lagunya apa? Oh, 800. Kecil. Ambil suara. Bapak ambil dana, Pak. Bintang kecil. Ini mulut ya, lihat vokal buka. Bintang kecil. Bintang kecil. Bapak. Maaf, pas mengucapkan kecil itu harus gede. Oh iya. Bintang kecil.